buenas a todos. Hoy os traigo este unboxing de este pedazo de teclado, el Corsair K70 Lux RGB con los switch rojos. Como podemos ver, es un teclado de gama alta flipante y tenía ya muchísimas ganas de hacer este unboxing porque la verdad que es un teclado que es una pasada. Y bueno, vamos a empezar a abrir el paquete. Bueno, vamos a sacarlo de la caja. A ver qué nos encontramos aquí. Y como bien vemos, viene súper bien protegido para que no le ocurra nada en el transporte, ya que algunas veces, pues según qué transportista no para mucho cuidado y se dan golpes. Y la verdad que por parte de PC Componentes y por parte de Corsair el embalaje es perfecto. Y bueno, vamos a abrirlo. Oh, ya se ve. Como vemos, el teclado en acero pulido. Las teclas con el switch rojo. A ver, vamos a sacarlo. Bueno, trae también dos sets de juegos de teclas con un esto así rugoso, con un tacto rugoso para FPS y para MOBA. Porque estas teclas se suelen desgastar más y te trae un pack. Esto está muy bien. A ver qué más trae. Las instrucciones, que esto habrá que leérselo todo. Y el reposamuñecas. Lo vemos aquí. Y bueno, vamos a ver el teclado. Bueno, aquí tenéis el teclado ya. Vamos a quitar el plastiquito del logo de Corsair. A ver si puedo, porque esto viene aquí. Así queda todo guapo. Y bueno, ya lo veis, está muy bien. Switch rojo, la verdad que hace un sonido bastante peculiar, pero está muy bien. Tiene una rosqueta, como podéis ver aquí, para subir y bajar el volumen. Las típicas teclas para avanzar, play, pause. Una tecla para bloquear las teclas de Windows y para dar luz y para quitarla. Y luego ya dentro veréis el software para modificar el tipo de luces que puede hacer el teclado y distintos patrones que sube la comunidad, y se pueden hacer bastantes cosas y muy chulas con este teclado. Bueno, aquí tenéis el teclado montado ya con el reposamuñecas. También me he olvidado de decir por la parte de atrás que, como veis, tiene dos pestañas para levantar el teclado y otras dos también para levantarlo de la parte de abajo, que esto pocos lo suelen llevar y la verdad que esto me ha gustado bastante. Y ya pues queda poco más que decir. Ahora veréis el teclado encendido y ya daremos por concluido este unboxing. Bueno, ya lo podéis ver, el efecto Rainbow del pedazo de teclado K70. Y bueno, y espero que os haya gustado y que os hayáis podido resolver las dudas que tengáis a la hora de coger un teclado mecánico. Y nada, bueno, hasta otra.